Tulang namin ada ya? Lubang tulang? Ada ya? Saya akan melakukan Ibu tak kuro leku menuju rumah ang pamon. Berwaktu bal-bal pasangan. Lima kali muna jumlah kapangungan yang berkurang elak. Orang sulit aja lupa. Sakin metok-tok di bang-bang pasangan. Biar betul dengan aku lima kalau memang bulannya. Asa tabuhay ulang tahun di Bagasan Mas Niroha. Amang parmosin nami main majo ede amang pardinggan bahasa na digani main musik na amang. yang ada pangan nonton di Purbalingga. Kali di batang ama para siroh. Madung maudate hami berbangku di siala pangaramot yombu di Bagasan ngurunami. Tari barhani palinai baru. Ari lasiroh. Ima ngamat jalo. Pasu-pasu bardongan serbeon. Anak dohot boruni Muriam. Mulyono manik. Dohot Agnes Maria Simangusong. Pasu-pasu mana sida. Asa gabe ribe na daulat tujuan nyari. Ribe nomor bangsa dia jalan makapersiapu di Bagasan Ngoduna Sidarumari. Pasu-pasu di Purbalingga. Menna mulani uhum suku menna mulani hata. Marhite alusan nami ma yang mama nami pangulan nuria di ulota di Bagasa Sadarihon yang marsaka mahami di nama muhai ulota di Bagasa Tikion jala adong dua nona cara nami ini neng batukon nami ima neng menggarar nagok kami no tu hula hulai rajai ima simangusong jadi ima sitakasna jala ima hatana ima nidokna jala omma nama buhai ulau upasatai matu hamua manami paulan uria mau
ulon nami ima di panartoro di bagasa sadari marhitei maraja nami udah hamido tekas di holong ni rohamuna di balga ni rohamuna ima huriat katolik marhite tangyang muna agiat matutui sahak mai tu kami tapai maka pasu-pasuna doa kaselas ni roha marhitei ima di hamuna amanami saluhuna ruas di huriat katolik kami be takas doro maka mulatehon songon wida kami di halujuan muna pas haton nami ma songon mulatio songon apa sopu uas muna raja nami amang pabulan kuria jadi di sope alan yang borhak mahita permubi ma di pemoron nami asa bersiap-siap pamulao borhak pada foton amata pabulan kuria nang ruas katolik saluna jadi
Don't
maro tu pasal kami hata mau lihat tadi gua isi buah nami tu amura dai kami berpangidu anak kerajaan nami dihusi ponak kainang nami onak ini nan manotor na siya doon yang posona dia kau betul titihan satu kira de kerajaan nami gabe ang puro. mau lihat man mulubuti ang parmusik nami asaroha miro akal pariban nami on laho pare pas doon ang paso nami on masuk Muratan ni pemoron nami. So ni na batuay maroron nami, arirang namarhatong manadegata di rubian. Bahor semahami raza ni hula-hula muna na madsalo. Asi maron ni bata di bata. Sa tukad dana ba diamu pemoron nami saluna na malya. mati tu raja nami So mana pasahaton tagda nilas roha nami di nama situ patupahan kita asa so ni na batuay ma. Tapak na do tatok na remita hidup guna. Di marhiti ulo ta sa darayon. Las roha nami. Dihami hanggi mo na kumpara ni Marata. Wala tum sa unipe na buhay terpasat nami. So ngutsilua tanda nilas miruan nami. Dihita na marami kumpara na Marata. So ngutangin nami may kamata di bata sa unidok na madway. Asa titik di mana ito tinopa. Walang pangaraw na. Wala sa unipe na buhay. Dalan nami mang rubi. Dihamu ko na tubo. Kasi maro na mata di bata. Segurang mapinasuna. Yan, lusin pa ba? Isin pa mo mga lusin. Beri betul sahali maduk malatih hamid bon hasubuton tuhita nomor hamaranggi dia mang nami dinang nami yakam ginami saluhukna kita nomor hamaranggi hami siapuna suhuk mendokon mau liate gudang dihita saluhukna terlumu bidihamu diharoromu
di nama dulupi di pesta pamasu-masunnya nakta dohok parometa di sila ni kolak kata melate do nabui terpatok hasa bisa pun asuhut sugar ya dong di atas minolate do honong nami do alitong songoni do kolak kata melate napatol kami pun asuhut tuhita na marha hamaranggi na adong na pumudison melate ma dihamu sa luhuk na song-song ni ma dihamu buru nami bere-bere sa luhut satu peparan sa luhut na peparan naman na marata satu pahok gawe raja nami kamang buru kapahokku lae di siya ni balikan ni rohamu dang terbalusan anggola pambayan namin dumargeling dang adong dobe natama alay dang ditulog pa mo kami alay kolong na sa debata di wak kang marhula-hula rok marompong di siya ni pangidon namin may tumata debata sayang gima itabay di hawak kapaso-paso na pepeng sa rumah dua hamuna payo di wak kapahok po wak ka nini namin matutong kolong makiala tepe nataboy tapasat tayo mo na suhut to hamu sa luhut na pumparan niyo pong tanay marada puro bere-bere sa tupahok po ito at tama napasahot to napasok-pasok na so manhima hata sa otik mo late siya kami mo na suhut jelas baru mamuna pakai awak dari negara dia. Kemudian mengatakan mamuna jule-jule musik. Gawe nang si jule semen 20 sak ya. Eda. Oh ina. Ison si jule-jule beda 10 kaleng. Kita satu itu halak. Jadi nama lean saplono mah suhu nama lean. Jadi dalam buku Maison 25 juta on 600 potong mah dibayar daya 200 jadi 25 juta 400 gawe na para pamani na oh kalau di pengantin berek keluarga na bahagia mada beren oh ni mah Lumuri mga perinami do hukuro namin, di naman jalo, paso-paso, parlo nga sa saribiyoni. Sa sima, tuturuhan naman kalibata. Sa akin, paso-paso-buhan, marasiya, maragoro. Ya, gabi. Boy, rumatanggal, berpakuya. Boy, gabermatanggal, si Turkon. Jadi, ito rakso, masahat kami. Harbolpir na bilang yang kenata naruhak ka sa ujuhan so musingannya teh. gawe ato lang gawe Jadi romahan pasaton harbolpir tu raja di Borunami para musingani. gawe ma Naruhak ka mula-mula mga dia masahato. gawe
nakahula-hula muna. So ngayon tulang robok man baga sa tikyon. So napasahaton. Argue pirto hamo amang borunami sa simaran ng kalibata. Say manumpak mga sumaon di nasa ako lang muna. So nahatan nila dua-dua doon ko mo firma ko baul-baul mapasarongan. Firma to di muna sa lukat kaborunami. Say gamok-gamok ma ng pasumona. Hebat itu. Dari narako yang kurang mani-mani. Tujulan niya raw di hamu akka hasumuton manik manang borunami say yabotan akka buat latio hamu tujulan niya yon. Hebat itu. Jadi Sony manang Iu tu kadang-kadang akari dia kebeng-kebeng. Noai roha masubahan udah hula muna humar dong pepe. So na palas ni roha mataraga nang natasolibada. Na dua-dua naman dokon. Bago naman hato man yung agada di Orian. Or sebagai saruna na majalo. Na pinasahan ko na to hali. Ilang kitanda naman di hamong ko na suto na mga lihan. Hebat itu. Inarwaku. Nakbalik ko sa iyo. Dati, Roma hitamar mene. Oh, lo kawin. Inarwaku dulu maham.
siya palo maparasara nilang leyang. Horas pa di hamo na magsalo memenesek kami hula-hula muna. Horas pa di kami sa hula-hula muna na mga leyang. Matutulak. Jadi mah. Jadi mau latih mak. Di nama jalo pasu-pasu kena nami manakmu burung nami nagabe parmenmu besunari lawa sama gue dirma kami amang baru bah hira mesakura jelas asih dulu asih tuhuna enmai nama saya somare gabe mah nama saya baru kita enmai pasang lai sinado enong manguru honi natinggal nah orangnya apa sahabat tinggal mah marane mah. Jadi dihamu bagusin na. Gabi man. Lapas apa berdur nama kami. Banda mama kotor na hubar tusi.
spiritual na magkani asabi mo to tulungo mo at pagsalungan hirma to pinusalun na iwerenangar ka nga luju-luju mga nakapanangotan asasahak masuri sa tulog pero nasa matitigaras mga sato pa sa tanong oras spiritual ni kong masiroan ko ka sahak pangamuliling mangulong hugga bidara orang-orang sino berarti hari ko sa tabi kong gulo na sumang cok mo lihat
Biro